12-year-old in your classroom playing with his hammer. go off, Nick. Oh, nā kuia. They get a seat. Is there some more seats? I think some of the boys are going to take some. Straight on the phone. Yeah. All those ones down there. Must be at quite a bit. Well, actually, quite a bit of people. We can grab all those seats there and bring those ones up. Send some of the boys down. Yeah, yeah. At least that whole line. If we need more, we can grab them from out the back. Eh? We should just kick our lot off. 65. Kick our lot off a seat. 65. And that's quite high. Yeah, like Get the kōrero mai. Get the There's a few people here. Treasure that. I'll move that mark by then. E taura, e te kaui poropiti, raro i te taumarumarutanga tō tātou tau e te maunga koro Taranaki e, kei taku pāpā e te tumuaki, te manua o te koha mutunga, tēnei te tangi o te ngākau ki a koe haere mai. E ngā mōrehu o ngā poropiti o Kui Mere Rikiriki o Te Māreikura o Taupōtiki Wiremu Rātana o Tītakawaru nei rā te mōrehu a ngā manu e rua tohua te whiti e maioha atu ana ki koutou e hai. Tēnā koe tēnā. Kei te mauri. Nā Ngāti Wātua ki Ōrākei, rātou ko ngā rangatira o Te Matatini koi i ari mai ki te whenua o Ōrākei. Koirā te ingoa tawhito o te whenua kei Rātana. Ku tae mai koe ki tēnei whenua tau au. Ka ū, ka ū ki uta, ka ū, ka ū ki tai, ka ū ki tēnei whenua tau au. E pikipiki maunga tāngaengae, pikipiki pari tāngaengae. Hao mai tāngaengae ai a ua tāngaengae tā au ara, tā au ariki. Rauru mai ai ko te ora. I te mahi tāwiri mā te ahi āna mahi. Pākia konei e te au, e te ua, e te marāngai. Ao ngā ake i te rā, kūiti mai a Tamanui-te-rā, e uru ora. Ko te waka uru ora ki te kaununui, ko te waka uru ora ki te kaurara, ko te waka uru ora ki a Ranginui e tū nei. Ka uru ora ngā atua, ka uru ora ngā tāngata, ka uru ora ngā kōrero, ka uru ora ngā wānanga. Ko te waka uru ora ki te kaununui, ko te waka uru ora ki te kaurara, ko te waka uru ora ki a Ranginui e tū nei. Turuturu a witi waka maua kia tina. Tina. Haumia hui e! Tāiki e! Kei te ana tipa. Taku kitenga ake i te ope, i te tira e wakaeke ana ki runga ki Rongomaraeroa. Ka uraki ngā māra ki a koe. I te wā o te ora, ko koe te rangatira pupuru i te mano o te kapa aka ki roto o te kāhui maunga. Nō tō rironga ki tua ukiuki, ka kai o tēnā mana, ki te pāpā, ki te ana taua. Arā rā ko koe tēnei e whakaatu mai nei i te whakaahua kūtā mai te mauri. Ko tō io ngairo, tō oa rangatira, a Edith e te waeine ko koe ku pouarutia. Kei te mauri, kōwiritia, kōmoretia, au e koe. Ka whakaarangia ake ko ngā hau kākapara kākāriki rā ko Mauhakaaraia. Hei kawe i a tāua ki te whenua aukura taurikura, ki Rēkourawa, ki Warekauri. Ka atu ki Tānui, ki tō rae, ki tō iwi. Nāna koe i tuku mai ki a ere pēnei mai ki raro i te maunga e tū mai nei e te pouaru. I a tāua i reira kei te mauri, me tīapuapu ki te matua tangata tonu. Nō te tau 1866 te tau, i mauheretia rā ia ki reira, ka tau te wairua ki a ia, ka rāk, ko tana i te Ringatū. He Ngāti Maru hoki. Nau mai ki Ngāti Maru, Ngāti Maru Aranui. He Ngāti Maru a ia ki runga o Akaata. Whakarongo rā te taringa ki te pere, ki tōna oro, te pāoro o te rangi, kei te mauri. Tukuna tērā i arataki ai ara i a tāua ki te pā o ngā ariki, kei taku tumuaki. Nau mai, ara mai, ara mai, ara mai. Ara mai, te mokopuna a te māngai. Takaia mai ngā tapuwae i takaia ai e ia. E tū nei a Taranaki, e rere ōna wai. Arā, ko te rere o Kāpuni tērā. I ruku rūmakitia ia ki roto, tika tonu atu mai te maunga kia iwa o ngā mano. Ko koe tēnei, manuao, te koa, mutunga, tāmau, te tumuaki tuawaru o Te Ā i Rātana. Tēnei kei taku tumuaki, kei tō mātou tumuaki, ara mai, ara mai, ara mai. Kurangatira tēnei ui a kōrua ko te mauri. Iau ka titiro ake ki te manuao te ware, te ākau i wā o ngā mano. Kei reira ngā waka, aunga anō te Endeavour me Hemskirk. A mā Shane mā ērā e kōrero. Kāre taea e au te uri ki te reo Pākehā. A, ki te wero ia ra. I au ka titiro ake kei taku tumuake iri ana ko ngā waka. Engari ko tētehi, kuwaipukengia ki ngā ngaru tuarangaranga o te aroa, o te mamaeroa. Ko Tainui waka tērā, ko tōna ariki, Ko Oturoa. Oturoa atu ope atu mātāpū mātai uera ka kākati tāhao. Ka puta ki waho ka Tūrongo. Ka moe a Tūrongo i a Māinārangi, te pūi o Ngāti Kahungunu. Kahungunu ka rukuranui rā kai ikura tūpurupuru te rangi tue utua ka ka puta mai ko koe e kui. Nāu i wakarau i. I te Kīngi Māori o te Kotahitanga, te wā e takoto ake ana i tō māu. Ruia tai tea kia tū ko tai kākā ake me āngai tika tonu atu. Ara mai e ngā manu e rua. Ka tahi tātou ka rongo i te ikeikatanga o te kōrero. I ngā paepae tapu i ngā parāoa i Orei, i ngā i Otāngere, i ngā rangatira mārama ki tēneki mea ki te whakairo i te takiwā ki te kupu rāua ko te kōrero. E ai ki tā ngā mātua i te wā e takoto ake ana tērā kī, Ka ruku manawa pau ki roto tonu i a Papatūānuku, ka whakaarangia ake ngā kōrero e tika ana. Ka tū rongo ka moe ki a Māʻinaarangi, ka puta ki waho ko Raukawa. Nāna ko Rereahu. Ka puta i a Rereahu ko Te Rongorito. Nāna ko Huiao. Ka puta atu i a ia. Ko e tapu nui nāna ko ngā tokowaru. Nā ngā tokowaru ko Toreaikura. Nā Toreaikura ko te kura tae whakaea ki te ātairangi ka u te tuatahi. Nāna ko Tuata. Nā Tuata ko Te Rauanganga ka puta ki waho ko te Kīngi Māori tuatahi kua pātatau te werowero. I whakamanangia ki Pūkawa e ō tātou mātua e ō tātou tūpuna. Ka kei o i a ia ko ngā kīngi me ngā kuini Māori. Nā Pātatau ko Matutaera, nā te taetanga ki konei, ki Taranaki. Tai ka uriina tana ingoa ko Tāwiao. Nā Tāwiao ko Mauta. Nā Mauta ko Te Rata. Nā Te Rata ko Korokī. Nā Korokī ko Piki. Tana tamāhine. Nō te taunga o te Paipera Tapu ki runga ki tōna māunga, ki tōna upoko rawa, ka ara ake ko Te Arikinui Te Atairangi ka ū. I aro a nuitia, kaua e tātou anae. Kaua e Aotearoa, kaua e Te Ika a Māui, e Te Waipounamu puta atu ki ware, ki te punga, ki Warekauri, engari te ao katoa. Ka puta i a ia ko koe, Kīngi tū eitia, Pōtatau te werowero te tuauitu. Te Kīngi o te Kotahitanga, anei mātou e takatū nei mō te wā ka kawea mai tō mate ki te Matatini e tū mai nei. Ka whakairia te kōrero mōu ki te tāuru o te rangi mō ā taiwā e oki mai ai. Nāu ka puta mai ko te Ariki nui Kuini Ngā wai ono i te pō. Pōtatau te werowero te tuawaru. E rere nei ngā roimata e rua. Ko Taitaawaanga, ko Te Awa Tupu o Wanganui, ko Taitaawaanga ko ngā wai e katokato atu rā. Mai te kāhui maunga ki te kōpū nui o Tangaroa. Nei. Āna. Ko te taetanga tata ana ka pouri ka tae atu ki ngā kurī āewe. Ki ngā tīne, ki ngā titūera, ki ngā tīne aro. Kātahi ka whakauaina ko koe, te mokopuna, e mārama nō rātou ki ēnei āhuatanga o muri mai, ara mai, ara mai, ara mai. Ngāti Maru tēnei, ko Ngāti Maru, Maru Aranui, ko tōna taina, ko Maru Kōpiri, noho ana ki tō tātou awa tupua. Ko Maru Kōpiri, ka moe ki a Ineue, te tamāhine a Tamatea Pōkai Whenua, nō te waka Takitimu. Nō tō waka kei te kuia Māhinarangi. E tū mai rā tō tātou pā a Pūtiki. Kei Wanganui, anei te roa ngā atua te ingoa, Pūtiki Waranui a wai, a Tamatea Pōkai Whenua. Ara mai, ara mai, ara mai i runga i te ara whanaunga. Ara mai e te ao o Wanganui. Ara mai Ngāti Maru! Ara mai ki Ngāti Maru! Ara mai e te kāhui maunga, ara mai ki te kāhui maunga. E ruka kau e mihi ki a koe anō. Ko ki te kore au e mihi ki au anō, me mihi au ki a wai. Kua oti kē noa atu te mihi atu ki wao, me mihi ki roto. Ka oti a runga, ka oti a raro. Ka puta atu ki waho, ka ka hoki mai anō ki roto. Ara mai, ara mai, ara mai. Kaua e tino maharo i ngā wā katoa kai kōrero mā. Me kimi atu i te wā i whakakata i te iwi. Kuhuaina tātou i roto i tēnei wiki. Ku nui tēnā. Waimaria i ara mai rā koutou, i aria mai te paki oeoe, tēno mihi nui atu ana. E kore au e wareware atu ki a koe, Kurahaupo waka. E kite atu ana au i ō koutou waka i wao nei nā te ātaahua hoki. Engari ko ngā mea o Aotea me tokomaru e pākarukaru ana, mā koutou kei te aue nei e tino rata ana tēnei kāwanatanga ki a koutou. He kōrero, he kōrero. Nā tēnā me waiho atu e au e kōrero mā ēnei i muri i a au. Engari, ko ngā rongo tēnei te ware, ko Maru, Aranui, Te Ware Kai, Te Ūpoko o te Whenua, kaua pātai atu ki Ngāti Maru ake, kei kī a Holden ko Te Ūpoko o te Whenua, ko Te Ūpoko o te Ao. E mihi nui atu ana. A me whakairi rā a Ruka i aku kōrero a kwane ake nei. Engari me mihi rā ki te kapa haka, ki te mauri o Te Matatini, ko tō āeinga ki te waka kotahi i te iwi, mokopuna mai, ko ngaungau mai, taipa ake mai, kuia mai, koro eke mai, i runga i te arikoa, i te wairua iere O ētehi o koutou. Te ātaahua ētehi o koutou. E kui mā, e koro mā koutou e pupuru ana i te mauri. Nā, te taepa, e te wanaunga, te wanaunga i tō tātou kuia i a Tāo i te rangi, Tāo i te kura. Ā, kī atu ki tō iwi o Te Arawa, Ā, kāti, kua hoki pēnei mai koe tūturu ki te kāhui mau. Me taku mihi nui atu ki a koutou, e aku tuakana, e aku taina, e aku tuaine. Nā, mā ēnei i muri i a au e whakakīkī i ngā wehewehe rua, koroputanga, kuwaiongia atu e Jamie, mea mai a Jamie, oh, ruka ko koe ei wā i ngā kōrero. Engari waiho mai e wā i ki a mātou. Ora, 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 te takiwa. Ngā poropiti, ehara i te mea māku e tui i ō kōrero. Nō reira rā, e aku rangatira, tēnei Ka uri taku aro ki te maunga e tū mai nei. Kia ora tātou. Ka uri taku aro ki te tai aua urukuretanga rā o aku tini waka kei mō aku tino tokomaru tēnā puta rā ko te tini o te Ātiawa tū. Ā-nuku te pari ko te peka tēnā o Kurahaupa. Tīmata i konā Taranaki iwi nui, tū. Pārara ki te uru puta noa ngā iwi o Aotearoa ka kai pā Te Arawa ko Ngāti Ruanui kei Waitōtara ko Rauru kei tangata kei Whanganui rawa ko Te Āti Hau, tū. Taranaki Maunganui taku whakarurua O tua waka rere ona wai e rere Ki a roto i o Ko te ua o mene me tou kākari Ko te whiti o Rongomai me Tītokowaru Tī Kua uri anō a ko te puna wai o tēnei rā, kua iri ki te maunga tito e a ki rehe o te rangi e rere koutou ki te wai e kore nei e mimiti ahakoa tukitukitia e te pō, ka mau tonu. Rua te māra, rua te kōrero, rua te wānanga, rua te manu, rua te tira, ka moe rā i a Tauturangi, ka puta rā ka rua Taranaki. Tū mai e koro te maunga kōrero, ngā kuru pounamu a ngā tūpuna i taka i te pae ki Wharaurangi, kia ine nui rā e, kia ine nui rā e, aha, kia ine nui i te pō rā e. E kui e piki te ora, ko koe, ko koutou mā ēnā Kei roto i a Nukuteapiapi i a mātou e noho ake nei i roto i a Nukutemāaraara. Tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou kei raro. Kia urua atu tōku aroa ki a koe nā kia uru mai tōu aroa ki a au nei. Nā Rangipipine, nā Rangiaita, ko koe me tō kumenga nuku, ko koe me tō kumenga rangi, ko koe me tō kumenga manuhiri, ko koe me tō kumenga taonga. Kumea mai a taonga i runga i a Ngāti Maruwharanui i tēnei rangi. Kumea mai te taonga nei i te mōuri, tīmata mai ai i roto i ngā tau, Kua toka mai nei i runga anō i te haerenga ki runga i te pā o ngā wairiki. I toka mai nei i te taumahatanga o ngā aituā i roto i tēnei i Te Matatini i te e hia kē nei o ngā tau i mua anō i Te Matatini mai nei i te ingoa. Ka tika anō te hokinga kōrero ki runga i a Te Anatipa. Ka tika anō te kōrero ki te tini o, te, o Ngai Pātea, tū ki te atamira, ia te tau, ia te tau a te whakataetae i te kaupapa, engari anō he whakawhanaunga rā te kaupapa. Nō reira haramai rā anō i runga anō i te taonga whakaari mai nei te ū o te kāhui maunga ki tēnei te whakatau i te motu ki runga i a tātou katoa. Ehara i te mea ki runga Ngāti Maru anahe engari anō ka noho ki te upoko o te whenua. Mā tātou e whakaaro kei hea ngā waewae, kei hea ngā ringaringa, ngā tuara, ngā pakihiwi e tae ai tēnei hāpai nui. Engari anō ko tēnei a Tūteihi i tū te wanawana. Ka tū ki runga i te atamira he papa tūwaewae. He papa ohaoha tēnei e haere ai ngā kōrero i tēnei rangi. Engari anō ka tū te whakaaro ki runga i te kapua pōuri e iri ana ki runga i ngā kāinga. I tērā anō ngā ingoa ko whakahuatia nei tōku tuakana nei a Ruka i a ia e mea atu ana mō Pikiwaretini rā. I a ia e takoto ngātahi ana i te wā tonu o tō tātou Kīngi Tūheitia, ngātahi mai nei rāua. Nō reira ko ia anō ka takoto ka ngaro atu ki runga anō i te whare o Pōtatau tārehu atu ki te pō. Ka piki anō ko tēnei ko te raukura ki runga anō i tētahi reanga. Mate atu he tētē kura ka ara mai he tētē kura, ka hāngai pū nei ko te kōrero ki runga i te Arikinui ngā wai hono i te pō, koia ka kitea ko tōna ingoa ki runga i te awa Te Wainuiārua. Nō reira haramai nei i roto i ēnei kōrero. I te mea ka haere mai te motu pēnei i te haerenga ki runga i a Tūrangawaewae, ki runga i a Tātautahi. Ki runga i ngā kōrero o te kāhui maunga, te kāhui wairua. Kua kōrerohia nei tēnei te rārangi i roto i te karanga nei a Tamsin. Me tēnei hekenga mai nei i te ua haumēne i te Pai Mārire. I mua anō i tērā, ki roto i te Tai Tokerau, i a Taonui, i rapu nei i tēnei mea he māramatanga i roto i ngā uauatanga mate wairua nei te iwi i ngā tāmi o te kāwanatanga. Nō reira, he aha anō te poropiti o nāianei rangi? Kua kitea atu te tauira i roto i ngā poropiti, heke iho, heke iho, te ua haumene, ngā manu e rua, ngā piki hakaraia me Rerikiriki, tērā momo, tae atu ki te māreikura, Tahu Pōtiki Rātana e te tumuaki, kāre mutu atu i reira tēnei āhuatanga o te poropititanga, te rapu i te huarahi e puta i ngā taimahatanga i runga i tō iwi, i runga i tēnei minenga i te rangi nei. Māku e kī atu ko te poropititanga e kite ana i ngā taimahatanga o te wā, me hoki rā anō ki a Ruka mā, arā, ki a Tahupārai mā, ki a Huirangi mā. I roto i tēnei kāinga ko Tititehu mā, ko Taitokotaua mā, i pupuri te whenua, i pupuri te kōrero, e whai kōrero mai ai tātou i tēnei wā, otirā, kia whai kōrero rā i te wā e tae mai te motu ki runga i a tātou. Nō reira, haramai nei ki runga i tēnei te pūtake o tō tātou maunga a Taranaki nei. I te wā i noho tahi atu ai te kāhui maunga ki uta, tēnei maunga nekeneke. Nō reira, tēnei anō ko te mihi ki runga i a Ngāti Maru, ka kīia atu ko te pūaotanga ki roto i te whai ao, te ao mārama, i te wā i oti mai nei tēnei, te kerēme i runga i tēnei whenua. Katahi ka wātea te aro atu ki te kerēme ki runga i te maunga. Kia tangata mai, kia tupuna mai tō tātou maunga ā-ture, hāunga atu anō ko ā tātou kōrero i roto i ngā tau e mea ana he tupuna nō tātou. Nō reira e noho ngātahi ana ngā whakaaro, kua tupuna mai a maunga, kua tupuna mai nei Te Wainuiārua, kua tupuna tō tātou whenua i runga i ēnei whakatau, whakatau, whakatau mai nei. Kua roa e tāmia ana. Nō reira, kei hea anō ngā poropiti e arataki i a tātou i roto i ēnei tāmahatanga o nāianei? Ka kīia atu koinei anō ko te hokinga mai o Te Matatini ki roto o Taranaki. Kāre tawhiti atu te whakaaro i a tātou i roto i te āwera. I te papa o Mangahoiho i reira tātou tahi whakatau i te motu ki reira. I tū tahi ai tātou, nō reira kua hoki mai. Rerekē rawa atu te āhua o ngā kawe o nāianei. Te tautoko mai a kāwanatanga e tāia ai te kawe i ēnei mahi ki runga i te huarahi e tika ana. Engari taihoa, kua kitea atu te āhuatanga o kāwanatanga, māmā te tuku, he māmā te tango. Māmā te tango. Nō reira, mā wai anō e werowero a tōrangapū ki roto o Pōneke nei, kia haere tonu ko tēnei te tautoko i ā tātou kapa e tū ki roto i te tikanga, ki roto i te reo, otirā ki tēnei whanaungatanga e rangona ana ināianei. E mea ana ko te oranga o te kapa, ko te oranga o te reo, ko te oranga o te tikanga, ko te oranga rā o tō tātou whanaungatanga. Nā reira, haramai kia whanaunga tahi ai tātou i te wā e tae mai ai te motu ki runga i a tātou. Kia kaua e pēnei mai, ā, ko Aotea noa tērā, ā, ko Ngāti Apa anō ki ko, ka, ko tātou katoa nei, te kāhui maunga. Nō reira, tēnei rā ko Te Kurahaupō waka tēnei e mihi nei ki Te Kurahaupō waka. Tēnei anō ko Aotea tēnei e mihi nei ki a Aotea. A Tokomaru e mihi ana ki a Tokomaru. I te mea he pērā anō te hononga i roto i ngā tau. Nō reira kia tū ki runga i a Pukekura He tū ngātahi nei ki te aroaro o te motu ki ngā tikanga e ora ana i roto i a tātou. Kia kaha, kia māia, kia manawanui tātou i roto anō i tēnei kawe, te kawe nei o te reo, te kawe i te tikanga i roto i ngā whakatupuranga. Tēnā koutou. Kia ara te manu, ko taku pou te manu e ara rā, e kui mā, e koro mā ki te whiunga o koe ki runga i te whenua o te upoko e, e. Tangia taku ihu, hep, hei! Tangia taku ihu e waka makuru nei ko au pea e te tūria ki runga he mai i whare koe ki miti mai te arero maha ringa tohu au e waka koia e tika taku tākiritanga te kahu o te kuini ka piki ngā rongo o te witi kei runga a Paengatua ki runga o Pari. aka ki a Wakarongo mai, moe au i reira hei pānui atu ki te iwi o Tītoko ki tāku whakaaro he makau tupu kore ka mutu pea e ngā rangi aniani tenei anō rā tō raukura ka titia ma te hau o waho e tiki mai e wawati i te weherua pō i wake ai kōrua he kai mutunga kore ki taku tinana nei nō hea ngā mate patura i aku hoa te karawhiua e i te kino i ahau kei noho au i te ao he kome au mate mutu. I roto kē i ō tātou waiata ngā kōrero o mua i ngā wā o te taimahatanga. I puta ngā whare wānanga i reira kuraina nei me pehea puta ki te ora. Ko Koropue tērā i roto o Ngāti Maru kaha nō te kawe i te i te wānanga ki roto o Pariaka. Ko Rangimotuhia i kawea atu te kaupapa ki runga i te awa, ki Upokotauaki, Arā anō ngā hononga o ngā kōrero kei roto waiata, kei roto karakia, kei roto kōrero e ora nei i roto i tēnei minenga i te rangi nei. E rarau ki runga i te upoko o te whenua, e rarau ki te awa o Waitara e rere nei ko Te Awaroa, e rere nei ko ngā awa katoa i roto i tō tātou rohe, mai uta ki tai, koia anō ko tō tātou tūranga rā, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Pokipoki ia te pō, popo ia te pō, e pō, e pō, e ao, e ao ka wātea. Tāuriuri ana te kau a te tangata ki te whakarongo mai kei wea. Kei wea te aunga mai o te kōrero. Me ui atu ki a Ranginui e tū nei, ki a Papa e takoto nei, māna E homai te mana te i te we i, i ai. A me karangatia hoki a Ranginui rāua ko Papatūānuku nā runga i te rawa o ngā kōrero ānei ēnei tokorua. Nā reira karangatia ake rā ngā mana o reira. Kei te mauri. Kei te mauri, puta mai te pātai te ata nei te reo irirangi. Nā wai koe? Nā te rangi hikitia, nā te rangi ā-painga, nā te wā ā-tai koe. Nā ngā iwi o te ao koe, nā ngā iwi o te motu koe. Nā runga i tērā, e te pāpā te ana taua te whakauatia ake nei, nau mai ki taku tua. Nau mai ki taku tua. Nā runga i tērā, ka tikina atu e au te kōrero, Te kāhui maunga, te matatini o te kāhui maunga, he kāhui tupua, he kāhui wairua. E te kāhui tupua, e te kāhui wairua koutou, kua riro atu rā ki te taepepa tū o te rangi, ku ngaro ki tua atu o tāwauwau ariki ngā mate o te ao, ngā mate o te motu. Tēnei rā te tangi tīkapa kau o Te Awatūmanawa, ka tika ki a koutou kua rere. Koutou o te rohe nui tonu, kua mau atu i te aka o Tāwaki, tārewa atu ki te rangi. Ko koutou rā tērā kua wai atu i tō tātou Kīngi. Tō tātou Kīngi, Kīngi Tūeitia Pōtatau Te Werowero Te Tuawhitu. Ka noho tēnei hei kōmuri au mō ngā korokīnga manu, ngā manu kākāriki pōwai tere o te ao kua tuku kupu ki runga i a koe. Nō reira tēnei rā te kura maimaiaroa e te kī, kua riro atu rā koe kia nunui mā, kia roroa mā. Kua oki atu rā koe ki te rauaro ā, mutunga kore o te ao wairua koutou ngā mate, tira-a, tira-a, tira-a mai rā i te uma o te tūī o te rangi, tira-a mai rā i te uma o ngā purapura o e tū o runga. Kāti te wānga ki a koutou, e rere koutou takoto mārire. Tūmātike mai, kei te ariki nui, kuini, ngā wai ono i te pō e kōrerotia ana. Anei naka o maunga. Anei naka te kīwai, tēnei o ngā kīwai o tō tātou kete. E tautoko ake ana i te matū taketake, te pūtake i tū ai koe te Kīngitanga. Mai nō i ō tātou mātua, i ō mātua, tae noa mai rā ki tēnei wā, e tautoko ana. E tautoko ana, i kīia ai koe he kuini, i tautokona e ngā iwi. Mutu ana i reira, tū mai rā koe i te urewa tapu o ō mātua, o ō tūpuna. E tino rā e te mauri ka āngai aku kōrero ki a koe. Kua mihi a Ruka ki a ia anō, ā, ua mihi hoki a Ruakere ki a ia anō, he aha o, he aha hoki kei a Jane. Oti anō rā he te mauri ko koe tēnā. Kī ana te kōrero, nā ngā iwi o te ao koe, nā ngā iwi o te motu koe. Kua roa tō tau. Rangatira rā ngā iwi o te kāhui maunga i a koe. Kua tau atu koe ki roto o Ngāti Apa Ngāwairiki. Kua korowaitia koe ki te una'i o runga i te waka a Kura Aupō a Ruatea. Ko te una'i ana i tāwarau i a koe. Nō te wē ika, oh nō ngā ika katoa o tērā whenua. Ana kua tāwarautia koe. Kua tāwarautia anō koe ki te kōrero a Ngāti Apa, a Pāpā i taketake, nāna i tāpiki i te tākiritanga o te ata. Ko te kōrero a Te Ūnia o roto o Ngāti Apa ko te tikanga o tērā kōrero, ko te tikanga o tērā kōrero koirā te wā ka ara ngā toa taua. Nō reira ku karapotia koe e ngā toa taua o reira, i tō nohoanga ki reira. Kua karapotia rā koe ki ngā marae katoa o reira. Ko te pā o Rātana tērā, tini Waitara, Kauangaroa tae noa ki a tini Waitara. Nā rātou koe i manaaki, nā rātou koe i morimori i tō taunga ki reira. Arā ki runga i te pā o Rātana tika tonu te kōrero. Nā Ngāti Wātua me ngā kārangarangatanga koi i kawe atu ki reira. I raro i te maru o te māramatanga, i tau ki runga i a Taupōtiki Wiremu Rātana. Kei taku tumuaki, te tumuaki o Te Āi Rātana, 100 tau te roa Mai te wā i ō tupuna o tātou tupuna i huri rauna i te ao. Ko te Matua, ko te Tama, ko te Wairua Tapu kei runga kai roto. Ko te Tiriti o Waitangi, ko te Paipera Tapu, ngā kawa akiaki. Koira te kōrero i puta i te aerenga. I tō tupuna oki i a Tamomo, te wāanga ki a Ngāti Maru. Nō reira hoki mai e te tumuaki, hoki mai ki te ao kāinga mā, hoki mai ana ki ō tupuna o tēnei taha ōu, o tō kuia a Ihipera Koriako tonu. Nō reira tēnei te waka tau ake nei. Tēnei te waka tau ake nei, ā, i a koe te mauri, ā, i roto hoki i tērā kōrero he kāuhi wairua. Arā, koia tērā ko te wā i whakatā iho ko te māramatanga ki roto o Taranaki, i whiua te tūtei, ka tau ki te mea waeine. Ana, ka tau atu ki a Mererikiriki. Ki a Mererikiriki te kuia pūremuremu. Nā, ehara tērā pūremu i te pūremu e mōhiotia ana i ēnei rā. Pūremu atu anō tērā, pūremu e iwa. Ka waiho tēnā kōrero ki reira. Ana ka puta rā tērā kuia, ana ka tū tana ware, ara koia tērā ko Weriko. Ka tapaina e ia e ngā mātua o taua wā i te tau 1910 he tohunga. Ā, me ātea kei konei ngā rangahau e tātou mā. Kare e kōrero takakau noa ēnei. Ara mai hoki i te rangi. Nō te rangi ēnei kōrero. Ana ka puta i tēnei kuia, tāna kōrero kotahi waewae ki uta, kotahi waewae ki te wai. Ko te hononga tērā, ara o te ao kōhatu ki te ao hou, ko tātou Kua riro i a tātou ngā painga. Ana, tau noa atu rā kia tau Pōtiki Wiremu Rātana e kōrerotia nei. Nau mai rā e te reanga mōrehu. Nau mai e te kapa haka o te reanga mōruhu. Nau mai ki a tātou. Ka tūpeke atu ai au ki te awa tupu i tae atu ai koe e te mau. I rūmakina rā koe ki roto i te wai tukunga kiri o ngā mātua. I rongo koe i ngā ripo rōwai e āmama ana. Nō reira mai te kāhui maunga ki Tangaroa i tae ake rā koe. O tātou. I tae ake koe ki Pariaka, āe, ki runga o Kaiwaiki. I tae atu koe ki reira, ki te kī mai te kōrero kuipa koe i a Pariaka, engari mō tēnā. Ko te kupu kōrero ki a ngā poropiti i te wā i a rāua, arā ngā manu e rua, ki runga i a Te Oti Takarangi, Hoki atu rā koutou Wanganui whakapariaka ai, e pariaka tonu ake nei tae noa ki tēnei rā. Ko te kōrero tīmatanga, oki atu Wanganui, oki ake i te Araira, ki roto o Wanganui whakapariaka ai. Nō reira, ka tae koe ki tētehi marae o Te Awa Tupua, kua tae koe ki te katoa. Nā runga i tērā e te mauri, tēnā koe mō tō taenga ake ki roto i tērā wāhanga o tātou. Ka rere rā ki roto o ngā rauku mihia koe e te kāhui rere. Kua mihia koe e te waka o Pāitonoa. Kua mihia koe e te kāhui pou i roto o Ngāti Ruanui-a-Pokiwa ki Pariroa. Kua mihia koe e ōna waka maa tae noa rā ki te waka o Kuramarotini, arā, ki a Mataourua. Tae noa rā ki te waka o Rongorongo, ki a Aotea. Kua miia rā koe, kua tū ngā oe, kua tū ngā oe, otiia nō ngā utanga o aua wakaraka ki te whakatau i a koe. Kua eke rā koe ki runga i te rau rākau a te tupuna nei a Tītokowaru tana rākau kawa, i a Te Poroanga. Kua amo ia koe ki roto i a Ngāuruahinerangi i te tai whakararo. Kua rarau atu anō rā koe ki te take o tō tātou maunga o Taranaki. Kua rongo koe i te kakara o te aʻi a Taʻu. I taʻuna rā e Taʻu, he aʻi wānanga. Kua rongo hoki rā koe, ana, i te mihi a tēnei o tātou nei waka i a Taʻuārangi, rāua ko Nukutaimemea. Ngā waka nāna, ngā waka ēnā o Māui, mua. I riro ki a Māui te pōtiki i tana unanga ki roto. Nā runga i tērā kua rongo hoki koe i te karekare ngā tai o te tai moana. I kō atu o Pariaka Matua, me pērā te kōrero, Pariaka Matua, ana ki roto i a Taranaki tūturu. Nā, kei tēnei wā ku tae mai koe ki roto i ngā iwi, ana e kōrerotia ake nei, kua tae mai koe ki Ngāti Tama, ku tae mai koe ki Ngāti Mutunga, ku tae mai koe ki Te Āti Awa me Ngāti Maru. Nā runga i tērā ka tae mai koe ki te rohe katoa. Nō reira e te mauri a te katoa, tēnei te mihi, tēnei te mihi, tēnei te mihi. Nau mai rā ki runga o Pukeohou. Nau mai, arā, ki tēnei o tātou whenua e tū nei. Ko te kerikeringa te maunga kai muri i a au. E tū nei a Ngārongo e whakauatia ake nei, Ana tae noa atu i tomokia e ngā rau. Ko te tupuna nāna i taki ngā kawa ki taku mōio ko te ekenga, Kauika, tama a Wiremu. Tae noa rā ki tēnei o ngā ware e tū nei ko Maruaranui tupuna. E maara ake tātou Wanganui oti nō tātou te kāhui maunga kia tititihu. Ana ki a Ikaiamo ia, ā, ki te pāpā tonu ki a Āti-Taiaroa, Te Atawai. Nā rātou i āta ai tēnei taa o tātou. Nā runga i tērā e te kaupapa tangata oki mai. Hoki mai tātou, ko te kāhui maunga tātou. Ā, nei e manu iri tuārangi kei roto i a tātou, nau mai koe. Nau mai koutou. Kai kia kaua a Uruka e mihi anō ki a ia anō. Engari kei tēnei wā, ko tātou tēnei. Rā pai, rā ātaahua. Āe, ka tika, kua witikia rā tātou e te rā, ana kua tau mai rā te mauri ki roto i a tātou, hei hiki te kaupapa. Nā tātou rā i tahu ngā ahi, ko tātou kei te wāngai i ngā ahi, arā, mai tērā taha o tātou ngā tiapa ngā wairiki, te awa tupu o Wanganui, ana, ka tika te whakaua i tō tātou kuia i a Piki, Waratini. me ngā mate o tērā wāanga. E te kuia e piki hoki mai ki a koe anō, ki Ngāti Tama, ki Te Āti Awa, arā, ki Ngāti Mutunga, ki Ngāti Maru. I tō kuia ake, i a Tiori, Raumati. E Raumati tēnā kuia. Nō reira rangimārie ki te mihi, Jamie, koutou te wana, hoki mai ki te kāinga. Ā, nō konei ake nei tēnā kuia. Nā runga i tērā, ā, ko tātou tēnei aupū nei, kei te wāngaia e tātou ko ngā i, ki kā, kaua mō tātou, kaua tātou e, e wāngai ai ki wāngai i a tātou, hei wāngai i te ao e ara mai ana i tērā, ā tērā tau. Hei wāngai i te motu e ara mai ana, ngā ahurea katoa. Kaua te Māori e wāngai mōna anō. O e aro ki te Māori nei ki te pēra. O te iwa nāku tēnei ahi. Ma me taku hau. Wea nō nā runga i tērā, kua tae mai rā tātou i roto i tēnei wā. Ka rau waka tōroa, o i waka tōroa e ētehi i ngā kōrero. Ka rau, moe oe e aha kei a Jamie. Engari, nā runga i tērā, e te mauri o Te Matatini, e te mauri ora, e te mauri ora tangata, Tēnei te mihi, tēnei te mihi, tēnei te mihi ki te mauri, tēnā tātou katoa. Tēnā koe. Pukia mai, ko te poi tau patupatu. Ka mutu pea ngā kōrero hauru. He rawe. Tēnā koe me ngā whakapapa. E rere rā te motu nei ki roto ko ia o Pariakana tōu rae whakaere mai ngā tikanga i tere paepae ai te motu nei tō piki Tanga te te purepoto eke tanga kei Toroanui kia whakarongo koe ki te reka mai o te korero hei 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 Matau tonu au ki a koe tou e te ngakau whakapuke tonu me a ia ra e mauru e ko te au ka weru waka momotu e whiuwhiu ana kei te uru e kei te tonga ka ara mai i roto ka poariari ei ei ei. I aha rā te manu, ko taku pae te manu, i aha rā te manu, ko taku ringa te manu. Hiwa nōki reira ketekete mai ai, hiwa nōki reira titititi mai ai, wa nōki reira tūtū mai ai te manu a te, te pura tangata matua i a Tāne, i a Tahu, nau mai kia piri, nau mai kia tata. Koia rā te kōrero o ngā manu e rua, ko tō rāua nā taonga, ko te poi. Nō reira nau mai rā, ki runga ki tēnei papa o Poke Au. Kia ukia ō tātou mate, kia ranga hō tātou mate. Te mate o te whenua, te mate o te tangata. He takoto nei te ika nui, te ika roa, te ika waka raua, kutikuti pekapeka. Tutū ana te au ki roto o Rongomai. He kore rā koutou e warea, he kore koutou rā e warea. Ko te kōrero o ngā manu, wai mai rā i te tangata kai a ia te tīeia mauri ora. Mā wai e tiki te motu me te au e riro mai ai? Mā taku poi e aere te whenua, ma haku rongo e tipi te moana. Tuapoina mai, tuawairangi mai, manawa ikitia mai ko te motu, Manawa apainga mai ko te ao, kia piri mai, kia tata mai, ki tō tātou kuia ngā rongo e tū nei. Nō reira hara mai, hara mai, hara mai rā koutou. Kua mihia koe e te Māori. Ko tāku noa iho he tautoko. Maringanui ko koe. Kua waka kotahi nei i te kāhui maunga, te kāhui maunga uta, te kāhui maunga o tai, te kāhui tupua. Ana, kia rere atu ange au ki runga i te tihi o Taranaki. Ka māramarama rā te titiro ki para te tai tonga, ki hērā maunga uta, ka mārama rā ki ngā wai tukunga kiri, te rangi tīkei kua kōrerotia ake nei mō tēnei kuia pūremuremu, hamere rikiriki te eninga mai rā o ngā māramatanga kua kōrerotia ake nei. Ko Whangaehu, ko Mangawero, ana ko tō tātou awa tupua, ana te wai o Tarawera, tērā tupuna anō a Tahuao, Aue nuku, henei tupuna e tuitui nei i a tatou te wainui a Ruatupua, te awa tupua, haramai, haramai, e rarau. No reira haramai ra koutou, kei taku tumuaki, ka mutu pea kua tae mai ra koe ki runga ki to tatou papa uaua. Waka rangatira nei, ana i tenei kaupapa nui. He aha tōna kaupapa? Ā, he haka, he, he waiata. Hoi anō rā, ko te kaupapa nui, ko te waka kotahitanga. Ko te waka kotahitanga, kua kōrerotia nei tō tātou Kīngi kua riro ki te pō. Hoi anō rā, ko tātou tēnei. Ko tātou tēnei. Ana e kimi nei, e rapu nei tēnei mea te ora i roto i te kotahitanga. Nō reira, haramai e rarau ki runga ki tēnei whenua. Ana ka uri rā, ana ki a Ngāpairangi, ki a Kaiwaiki, kua kōrerotia ake nei, ana te pore. Koutou te pore e manaaki nei tō tātou taonga. Me ngā hononga i waenga i a tātou. Kōrerotia nei te ata nei, ko te mate kāre tātou i te ui pēnei. He whakapūmau i ngā hononga i whakapūmautia e ngā mātua i te wā i a rātou. Nō reira e tika ana kia kōrerotia hēnei kōrero. Ka pai rā! Ahakoa kua tāroaroa hēnei kōrero pai tonu, kia rongo mai a taringa, kia rongo mai a taringa, tika ana rā e Rauru, ehara mō tātou ana e engari mō te āpōpō. 50 tau kei mua i te aroaro, nā, ka kī mai tētehi o ngā tamariki, Oh, i kite au i te kōrero a tēnei tupuna aruka i runga i tō tātou marae. Pai tēnā! Kia kōrero tātou i ngā kōrero o tēnei waka tipuranga. Nō reira, ngā paerangi haramai, hēnei hononga kua kōrerotia ake nei, ā, tērā tupuna o tātou, Tamatea pōkai whenua, te tānga rākau, te tānga hoe, hēnei, hēnei noninga kumu, hēnei wāhi nō tērā tupuna i tapa. Tana moetanga atu ki a Mahakiroa, ana te putanga mai ko Hineue, ka moe nei, ana i a Marukōpiri, te teina o Maruaranui. Nō reira e mihi ana ki a koutou, kei ngā wanaunga o Te Awa Tupua Haramai. Maringanui ko koutou kua tū tō mātou ware. Ko ngā rākau o Ngārongo, puta mai rā i a Maraekōwai i a Tawata. Nā te tupuna nei a Titi, tērā tupuna o Ngāti Maruaranui. Ana, me tō tātou matua, Te Atawai, nā rāua i hari mai ngā rākau mō tō tātou kui e tū nei. I runga i te aroha ki tō rātou iwi a Ngāti Maruaranui. Nō reira haramai me hērā hononga i waenga i a tātou. Te awa tupua haramai, haramai e rarau. Ka uri rā ki a koutou, kei taku matua tūpito, koutou rā, kei te tuakana, Andy Haimona. Koutou o Pariroa, manaaki nei tō tātou taonga. Te kōrero o te tupuna, te hoa tāne a Ngārongo, I a ia e ora ana, i kī mai haia ko Aotea au, ko Turi au, ko Turanga i mua au, ko Tamatea Kōpiri au, ko Ngāti Maruaranui au. Kia mārama anō ki hērā hononga i waenga i a tātou. Nā Maruaranui, ko Tareimatia, Tareimatia ka moe i a Tamatea Kōpiri nō roto te waka o Aotea. Hoi anō rā ko ngā uri kua pai nei. Nō reira tēnā koutou, kei aku tuakana, kei aku muanga, nō runga ana mai rā i tō tātou waka o Aotea. Ka, ka mutu pea, kōrerotia hēnei hononga. Kei wēnei mai ngā tamariki he tokomaru noa ange au, he kura aupo noa ange au. Engari ko te kōrero o ngā mātua, nō ngā waka katoa o te motu, ko rātou tātai, he ai wērā ai, ana hei tuitui i ngā hononga i waenga i a tātou o te ao Māori. Nō reira haramai, kawea mai rā tō tātou mōuri, kawea mai rā ngā kōrero, kawea mai rā hō koutou mate ki runga ki tō papa, tō tātou papa o awa e ora ake nei. Nō reira, ka mutu pea tō tātou uiuinga i tēnei rā. Anā, ko te kōrero o te hunga wairua i te ata nei, e toru ngā kaikōrero i roto i te kapu o tōku ringa. Ko Jamie Tutakawa. Ko Jamie Tutakawa. Nō reira, pai tonu kia kōrero hēnei kōrero mō tātou i te rangi nei. Nō reira, kāre au pirangi ki te waka tōngia i roa i ngā kōrero pēnei i haku tuakana. Engari ko te mea nui kua tae mai koutou. Kua tae mai koutou i runga i te aroha. Kua tae mai rā koutou i runga i te whakaaro nui. Ā, ki te kapa engari ki a tātou anō, te tangata. Koia te kaupapa i waia nei e ngā manu e rua. Ana, te whakaaro nui ki te tangata ahakoa ko wai. Nō reira, haramai, haramai, e rarau ki tō tātou piringa kui e tū nei, ki te awa o Te Awaroa e rere nei mai anō i tōna mātāpuna i te Waitara iti. Ana, ko Waitara te awa nei, engari ki a Ngāti Maruaranui, ko Te Awaroa tēnei, ana, ka puta atu ki, ki tua o te kerekerenga, katahi ka Waitara rā. Hoi anō, haramai, haramai ki tēnei wai tukunga kiri, hēnei pouware, ko ngā morehu o Ngāti Maruaranui, e kaha nei ki te kōkiri i ngā mahi, kia rangatira ai te noho o te iwi ki runga i te whenua, whakatinana i te waka taukitanga kōrero o ngā mātua, E kore te kawau e hiki i tōna tumu tū, ā, kei konei tonu a Ngāti Maru-aranui. Kua tae mai ngā whanaunga o Te Ati Awa nui tonu, o Taranaki iwi, anā mō runga mō tēnei rā nui. Nō reira, e tū te kaupapa o te rā, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa. Kāore te pō nei he. Hey. Kāore te pō nei te ao o nunui I te rapu i te pono e pāia nei Kei wea ngā iwi nei e tata mai Ki taku taha e hoki atu anō Ki te pou whakairo o tōna whare Nā wai te tikanga kia mate noa atu Aku rongo ereere ka puta i ngā whenua Ka haruru ki tawhiti ki ngā rangi rā Ki te mutunga mai o te ao. Kei Pariaka te witi e whakaririka ana ki te mate o te motu nei e huna nei ki te moni. Kīhei taku ate i te tango tōna tika ki a Tia Pārua ki te kōtore huia ki a Kaupūrua e. Ko paki paki ka pai au me noho i runga i taku waka i a Te Manawanui i ere ai a Te Whiti ana iwi ki te rangimārie kei kino kei poke kei whakanoa i te tapu o te Atua e kore ngā iwi nei e wareware i taku ngākau. I pania taku kiri ki te tō mai rangi e tuturu nei ki te whenua tāheke ai hoi e ngā iwi nei ki taku tinana nei e. Koe te anō rā ko te kōrero, he aha rā te manu ko taku poi te manu. Hēnei waiata, hēnei poi, he kawe i ngā kōrero ki te iwi. Hoi anō rā tētahi o ngā kōrero a Te Uiti o Rongomai, Taupatupatu te ture te raukura, taupatupatu te ture te raukura, waiho te ture kia rere raro e au, waiho te ture kia rere raro e au. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, ka uri. Ka tika i runga. Tēnei te whai i te, te ia o te mauri kōrero te haere ake nei ki runga to tātou nei marae ātea i te ata nei, tira i te rangi nei. Tēnei ka turi ake taku tū, ka tirotiro haere kei whea te ahunga mai o te kōrero, mehemea nō runga mākere mai, mehemea nō raro maranga mai. Tira i te huihuinga, i te tuituinga, te tau te rangimāriatanga ki waenganui i a tātou. Ka tika rā, ka hoki atu ko te reo whakamoemiti ki a ia, ki a Ihowa ngā mano tūāuriuri whāioio, kī tonu te rangi me te whenua i te nui a tōna korōria. E te Matua, e te Tama, e te Wairua Tapu me ngā anahera pono me te māngai. Tēnei ahau tā koutou nei pononga te whakoki nei ko te reo whakamoemiti, te reo whakawhetai. Mō ūna manaakitanga katoa i whiwhi nei mātou mai ngā rā ki muri tatu mai ra ki te hāro tēnei rā. E Ihoa, nāhau nei i whakawātea, whakanoa nei ko ngā huarahi kia tae pai ai mātou katoa, tātou katoa, ki runga i tēnei marae i te hāro o tēnei rā, e tika ana kia whakapaingia, whakakorōriatia i tō ingoa tapu. Otirā Ihoa, uhia mai te tara o tō hā kia piki te ora, piki te kaha, piki te māramatanga, e tau hoki te rangimāriatanga ki runga i a tātou e māuiui ana i roto i tēnei wā. Ki runga anō hoki tō tātou tumuaki, I runga anō hoki te hunga kaumātua, ngā mea māuiui ki waenganui i a tātou i te rangi nei. I te mea ko koe tēnā, te Ārepa, te Omeka, te tīmatanga, te whakamutunga o ngā mea katoa. Matua Tama Wairua Tapu me ngā anehera pono te māngai kei roto hei tautoko mai āianei ā ake nei āe. Tēnei te ara kei runga, te ara o tēnei tipua, te ara o tēnei ariki, te ara o tēnei matuahiwi. Te aro ranginui e tū nei, ko Papatuanuku e takoto nei, kia rarau iho ai ngā tapuwae a Tāne, tēnei te pō, nau mai te ao. E hine mā, e tama mā, takahia mai te paepae o tō whare e pīre nei te reo whakaaro o ngā mātua tūpuna o ngā pakitara ā-whare. Whakaoho ake rā ko te ngākau hihiko, ko te ngākau kākama, ko te ngākau marama. Koirā i whāia, I whai atu ki te urutapu nui a Tāne, Tāne te waiora, Tāne te pūkenga, Tāne te wānanga. Tāne i whakaputa nei ki te whai ao, ki te ao mārama. Tū te ngana, tū ka maranga, te tuhi te rārama. Tēnei au e tū mataara nei. Whano, whano, haramai te tōki, haumi e, hui e! Tāiki e! Ka tika rā, ka tautoko ake i ngā mihi kua mihia ki te hunga wairua kua whetūrangitia. Ki ngā mate tārūrū nui o te wā iti nei, o te wiki nei, o te marama, o te tau. Me kauaka rā ahau e whakahuahua nei ngā ingoa inā hoki te tokomaha, kei mahue atu tētahi ki muri. Engari haere atu rā koutou me tō tātou Kīngi, ki ngā mātua, ki ngā tūpuna o te pō, Nō reira koutou rā i ngā mate haere, haere, haere atu rā. Hoki mai anō ki a tātou nei te kānohi ora, tātou e pīkau nei i ngā tini kaupapa o te wā iti nei. Me pono kē taku kōrero e hoa mā, tā mātou wehenga atu i te pā i te ata nei inā hoki te makariri. Tae mai ki konei, nā, kua whitikina katoa mai ko Tamanuiterā ki runga i a tātou, ā, He tohu pai tēnā. Ka tika rā ka mihi atu, ka tautoko ake i ngā mihi kua mihia i runga i te mauri o Te Matatini kua tae mai. Tērā tau i tae mai ai, arā, ko te, mata, te mauri o Te Matatini ki runga i te pā o Ngāriki. Tērā te pito tonga o te rohe o te kāhui maunga. I runga tō tātou tumuaki, nā, e tauhou ana ki tana tūranga i tērā wā. Nā hau anō hoki e, rā, e, e Ruka, ko te mea tuatahi te whakamihi mai ki tō tātou tumuaki ki runga i tō tātou pā. Tae atu mātou, te wā o te Matatini ki Tāmaki Makaurau, ki Manurewa Marae, i reira whakamihia mai ko Rangi, ko Rangi McLean, ki runga ki tō tātou nei tumuaki. Nō reira, tērā āhuatanga e kore rawa mātou e warewaretia. Nō reira, kei te whare tupuna e tū ake nei, tēnā koe. Me ngā piringa whare e tū ake nei ki runga i tēnei whenua, tēnā koutou. Rongomaraeroa ki, ki raro rā. Tira ki tō tātou awa, te awa koropupū, te wai herunga o ngā mātua, o ngā tūpuna i te wā i a rātou e mihi ana, e mihi ana. Mihi mai ki tō tātou tumuaki, a Manuao, Rāua tahi ko tana makau a Rangimārie. Mihi mai, mihi mai ki te tokorua kua whakaeke mai. Mihi mai anō hoki ki te heamana o te komiti hāhi matua o te hāhi, kia Kāmaka kua tae mai. Mihi mai anō hoki ki ētahi o ngā mema o te rūnanga āpōtoro o te hāhi kua tae mai, ētahi o ngā mema o te komiti hāhi matua kua tae mai, Otirā, mātou ngā kainoho, ngā mōrehu o te pā o Ngāriki, tatū atu anō rā ki ngā kaihaka o te reanga Morihoa Rātana kua tae mai ki te tautoko i te kaupapa o te rā. Ka tika rā ka mihi te tangata, ka mihia te tangata. Nāna, nā rātou rānei i toka te whakaaro kia tīmata mai tēnei tikanga o te mauri o Te Matatini. I runga i te mōhio, ko te kāhui maunga, te rohe te kāhui maunga, ko mātou te tuatahi, te kawe mai tēnei o ngā tikanga. Nō reira, Ka pai tātou mā. Pāta, e tino pai, i tino pai to tātou tiaki i tēnei taonga o tātou me te whakahaere i ngā tikanga o tēnei tikanga i whakatakotoria e Te Matatini, o te mauri o Te Matatini. Me ngā hua i roto i tēnei tikanga. Ko ngā wānanga, ngā kōrero, ngā whakamārama kua puta mai ai, i puta mai ai i roto i ēnei wānanga katoa, he rawe. Ka mutu, he mea whakakaha, he mea whakarahi ake i te whanaungatanga anō hoki ki waenga i a mātou, otirā i a tātou ngā kapa o te kāhui maunga, otirā me ngā iwi. Kotahi anake te wā ka tūtaki, ka kite anō tātou i a tātou, ia te tau, ia te 2 tau rānei. Arā, koia te wā ka eke atu ai tātou ki te mura o te ahi, te wā o te whakataetae. Nō reira, koira ko tētahi o ngā tino painga o tēnei tikanga, kia hāereere te mauri ki ngā tōpito, ki ngā muka, ki ngā pito katoa o te rohe, E whakatōpū tahi ai ko ngā iwi, ko ngā kapa katoa kia noho tahi, kia noho tahi ki te āta wānanga, ki te āta kōrero, whakawhitiwhiti whakaaro mō ngā āhuatanga katoa e hāngai pū ana ki tō tāua, ki tō tātou nei rohe. Nō reira, me mihi ka tika ki tēnei o ngā tikanga, ki a Paraone mā, ki Te Matatini, nā, nā rātou i whakatōkia tēnei tikanga ki waenganui i a tātou. Mō ngā rā, haere ake nei, haere ake nei. Nō reira, nei rā tō tātou tumuaki kua hoki mai. Kia mōhio mai rā koutou, te mahi a te tumuaki, he mahi mutunga kore. I tērā tau, i tae mai, i te wā i tae mai ai, ko te, te mauri o te Matatini, i tīmata hoki tō tātou tumuaki i runga i tana mātoro. Nā, tīmata i roto i a ia anō ki roto o Ngā Rauru, Ngāti Maika, Ngāti Ruanui, nā, ko tae mai ki tēnei o ana marae i te rangi nei. Otirā e hoa mā, ko ngā whakapāha ka tukuna ki a koutou. Nungi te mōhio hei te āpōpō ka tīmata mai ko tō tātou nei wānanga poi manu ki konei nā. Te nuinga o tō mātou ope ka noho mai ki te whakatukutuki i te wāhanga ki te wānanga. Otirā ko tō tātou tumuaki me ētahi o mātou ka haere tonu i runga i ngā huarahi, ka tae atu rā ki te pū o te wheke, otirā ki te poho o te whare tapu o Ngāpuhi ki Kaikohe, ki reira whakanui ai i te 90 ngā tau o tō mātou reo, te reo o Piriwiritua. Nō reira, i tērā wike nei, i Manurewa mātou, i reira, āta kōrero ki te parihā, ki ngā pārihā o te hāhi i roto o Tāmaki Makaurau, whakawhitiwhiti whakaaro, he peita pikitia mō te anga whakamua pea o tō tātou hāhi. Koira ko te mahi o tō tātou tumuaki hei whakatairanga ake i ana kaupapa e rua, arā, ko te kotahitanga me te hunga rangatahi. Ēnei o ngā kaupapa e rua, i kawe ana hoki tā mātou tumuaki te reo hura i te wā i a ia. Rāua tahi ko tō tātou nei Ariki nui a Te Atairangikaahu. Tērā mārenatanga i waenganui i te Hāhi me te Kīngitanga e ora tonu ana ki waenga i tō tātou tumuaki me tō tātou Kuini hou, tō tātou nei Kuini Māori a Ngā Waihono i te Pō. Nō reira, Toitū ēnei whanaungatanga o tātou i waenganui i a tātou. Hei oranga anō hoki mō te āpōpō, hei oranga anō hoki mō ngā tamariki mokopuna e tipu ake nei i roto i tēnei ao. Nō reira e mihi atu ana kei aku rangatira. E ngana ana au ki te kore au e kōrero mōku, mōku ake. Nō reira, koirā te wā, ko te wāhanga ki a au, he wā wahine i ngā kōrero, ka tukuna atu ko ngā mihi ki runga, ki raro, ki waenganui i a tātou. Ka waiho ake ko te, te ngako, te wheru o ngā kōrero ki aku rangatira, he mea whakakākahu nei i a au i tēnei rā, e hoa mā. E kore rawa e mutu ko ngā mihi ki runga, ki runga ki te hunga kaumātua. Nē, mōhio pai tātou, mimiti haere, haere ana ko te, te puna kaumātua i waenganui i a tātou. Tautoko anō hoki au i ngā kōrero me ngā mihi ki tō tātou nei pāpā, Tiana Tipa. Engari kaua ki runga ki a ia anake, engari ki tō tātou nei tuahine a Dal Pātea, kaitātaki manu kura wahine o te motu. Ka tika rā ka mihi, ka whakanui ia i te tokorua rā. Tae rawa mai ki tēnei wā. Hera tēnei te, te kūmea kia toro ake nei ngā kōrero. Anō rā, ka waiho ko te ngako o te wheru o ngā kōrero ki aku rangatira hei whakakapi ake i te wāhanga ki tēnei taha. Kei aku nui, kei aku rahi, tēnei rā te mihi atu, tēnā koutou, tēnā koutou, kāti tēnā mai rā tātou katoa. Tomokia Wiremu te whare o te tipua o Kingi Hori tama e Ruera mokopuna ra e ia wikitoria nana nei tuku mai te Tiriti o Waitangi me te mana motuhake o te iwi Māori he ko te ua nei e te kāwanatanga e tautoko ana i ngā mema Māori o te Kōminiona. I Tiriti ka heke te whenua, ka ngaro taku mana i te pōuriuri, i te pōtangotango, i te Nāraiana, e tūwhera i Pōneke, hei kōkōia e! E rara. Ka tangi tī, ka tangi tā, ka kawea te kawekawe ai ngā o te tau. Uia mai ki te pou e tū nei e pou kōrero e pou wānanga, e pou whenua e. Rewaina mai e te kārewarewa tautahi taurua, tau ki te papa e takoto ake nei. Kei te mauri o Te Matatini, takoto mai rā koe, i raro i te tauirotanga o Ngāti Maru Aranui e tū mai nei. Ki raro rā i te tauirotanga tō tātou tupuna maunga, a Matua Te Tapu e tū mai nā. Ki raro i te tauirotanga o Pare Te Taitonga, A Matua te mana e tū mai nei. I raro oki i ngā tauwirotanga o ngā rauawaawa e waipuketia nei i te aroā mō tō tātou kaupapa e waka kotahi nei i a tātou i tēnei rā. Koia, ko te ua o te mauri o Te Matatini, te kite ake i te kotahitanga o ngā iwi puta noa i te kāhui maunga. Anei a Te Wainui-ā-Rua, anei a Te Pā o Ngā Ariki, anei a Ngāti Maru-aranui. E waka kotahi nei i a tātou i tēnei rā, kei te mauri o Te Matatini, tēnā koe. Kei te kāhui maunga, tātou, Ngā kapa o te motu e manaaki, e tiaki, kia tū kaha ai a Te Matatini o Te Kāhui Maunga e tū mai nei. I te wā ka ari te mauri o Te Matatini, e mātau o te awa ki roto i a koutou o Pariroa, i wakatakotoria e au ētahi kōrero, ētahi nawe, ētahi amuamu āku ki a tātou. Ināianei, ka kite ake ahau, kua ea tēnā wāhanga. I tērā wā rā, i āta kite au, ka tū noa i o a Te Matatini ki roto i ahau ake, o Matua Te, te Tapu e tū mai nei. Ki mōio rā tātou i tēnei rā, ka rongo, ka kite e tū ana a Te Matatini o Te Kāhui Maunga, mai Te Kāhui Maunga ki Tangaroa, ko tātou tēnei. Me te koa o taku ngākau. Me te koa o te ngākau o ngā kaumatua, ngā kaumātua, o ngā kuia, kua tatū mai ai ki runga ki a koutou, ki a tātou o Ngāti Maruaranui i tēnei rā. Nō reira e tātou mā, tēnei ahau e mihi atu ana Ki ahau anō, ki a tātou o Te Kāhui Maunga, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou. Heoi anō, me rite tātou, me rite tātou ki te tiaki, ki te whakaatu atu i ngā poropititanga kua kōrerotia nei e koe, e aku pāpā, kia kite ake te motu i te ātāuatanga o ngā maunga, o ngā awa, o ngā iwi, o ngā kapa o te kāhui maunga. Kei kīia te tangata, Oh, ko te matatini ki ngā motu kāre e hōtera. Ko te matatini o, ki ngā motu i noho au ki te kūiti. Kei kīia te tangata. Waiho ēnā kupu kōrero ki a rātou. Ko tā tātou e hiki ake i te wairua pai, I te āhua reka o te kāhui maunga e tū mai nei i tēnei rā. Anei ko te waka oki i te mihi o Te Wainui-ā-Rua ki a tātou ake o Te Awaroa, i a koutou ake o Ruataranaki, tēnei e tūpou nei i tēnei rā. E hoa mā, ka nui te mihi, ka nui te aroha, Ka nui te koa o te ngākau o te kāhui maunga o uta, o te kāhui maunga o tai i tēnei rā. Tēnei e mihi atu ana. Heoi anō, i kī mai taku pāpā, kia kaua koe e mihi ki a koe anō. Heoi anō, ka whai au i te kōrero. Anei, ko te mokopuna o Ngāti Maruaranui ko hoki mai ki roto i a ia anō. Me taku tuatahitanga tēnei ki roto i ahau ake. I ahau e tae mai ana, ka tangi taku ngākau. Kāore anō au i tae mai ki tōku ake marae. Heoi, taku rongo ake, kua haere kē mai ahau. Aku tipuna Te Atawai, a Tītītiū, ērā kaumātua rangatira o tātou ake kua haere kē mai. Koirā hei tohu i te kotahitanga me whāia e tātou i roto i, i tēnei ao hurihuri. Kia kaua noa e kimi i tētahi poropiti tangata, engari he poropiti katoa tātou. Mena ka tū kotahi tātou o te kāhui maunga, hāunga ko Te Matatini anahe, engari haere ake nei. Koirā te wero ki a tātou. Ki te kotahi ngā mātua tīpuna i roto i ngā rā o nehe, ka taea tonu e tātou te tū kotahi a te kāhui maunga, haere ake nei. Nō reira tēnei e mihi atu ana, e tangi atu ana, e kotahi atu ana a te kāhui maunga i tēnei rā. Ka tangihia ngā mate o te wā. Ko piki te ora, piki te kaha, piki te māramatanga tērā. Ko Dole tērā, ko Te Anatipa, ko Rāna, ērā kaumātua katoa. Anei te kawe mai i tēnei rā, ki Rongomaraeroa, ki ringi ia, ki tangi ia, ki poroporoakitia rātou. Kia uiua katoa rātou ki te pō, oki mai ki a tātou e taka i tonu nei i te mata o te whenua, i waiotia e rātou mā e kawenga mā tātou i roto i tēnei ao uriuri. Tēnei e mihi atu ana ki a tātou katoa, tēnā koutou, tēnā koutou, kei aku rangatira, tēnā koutou katoa. Whakapukepuke ai Ngā ngā. riponga ki runga ki ngā iwi e aupapaki roa ka maoro i te whenua he aroha te aroha Whakatinanatia ngā kupu toutou i waiotia ai o He waka oeoe i te motu nei e. Ka tauārai te pō te tira mātai pō ki rātou, ka tītoko hau i te ao marama, tātou te tira mātai ao ki tātou, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Ka mai a Whakarāwana te rangi ki runga nei te papa e takoto nei. Mai aliali atu ki Tipuānuku, ki Tipuārangi, ua te pau tūngāro tō whare. Ki tūwiniwini, ki tūwanawana, ei whakaū i ngā kāu, ei whakararau i ngā rawa tāngata. Ki kātea te whakaaro, ki kātea te kōrero, ki kātea te wānanga o te ao tūroa nei. Koia rā e rongo e tairitia ki runga turuturu o whiti whakamaua kia tīna, haumi e hui e! Ka whitikina atu rā te rā ki runga i a Hukatere. Ka aro taku titiro ki runga rā ki a Tirotiro Whetū, ki runga i a Ōhinemutu. Ka haere uta rā taku titiro ki runga rā o Pukeatua. Te urupā ngā mātua tūpuna. Ana, ka huri taku aro ki raro rā, ki ngā pari kārangaranga, ki taua o Te Pātea-nui-a-Turi, e riporipo ana rā, ka tae atu rā ki runga i a Tarikōkako. E Tarikokako, ka! Tarikokako, ka! E kaua i rā, kaua i rā! Ko te ata akurakura e hīri nei ki te motu, ki te moana nui a Kiwa o tau nei. He puna waiora, whakaara e mimiti ki runga pariroa he tau nei. Kekekeke, noa koa koa no, hi aue, hi. No reira tēnei a Pariroa kua tau mai nei. Tēnei ko te whare a Pīhau, i a Tūtengau, i a Whakarewa, i a Tūtange. Tēnei, kua tae mai nei ki a koe, e ngā rongo, e tūpākau roro mai rā koe, kia pohiri mai i a tātou kua tae mai ki runga i a koe i tēnei wā. Nā tō tātou piringa taiporohenui tēnei, i a Pūtoetoe, i a Te Mataura, i a Kaikāpo, rātou ko ngā kāhui whare e tiaki, e manaaki i tō tātou taonga te Māori. Te Māori o Te Matatini. Haramai rā, rarau mai rā koe ki te upoko o te whenua. Tō mātou waimarie kia pupuru atu ki a koe i roto i ngā marama kua hori. Nāu anō ka rongo ai koe i te aroha o tō tātou piringa. Kia pūtoetoe i a Taiporohenui. Me te aroha o tātou kuia, o tātou pākē e tiaki i a koe. Nō reira, ko tāku ki a koe e rarau mai koe. E rarau nei koe ki roto i tō tātou whanaunga a Ngāti Maru Aranui. Erangi anō, e rarau ai koe ki roto i te kāinga o tō tātou kapa, kapa aka ngā puropuro o te tai āuāuru, hauāuru. Nō reira, kei te Māori. Kua oti rā te taha ki a tātou. O Pariroa, o Ngāti Tūpito, ōna karanga maha, otirā i a tātou, o Aotea waka, o Aotea Utanganui. Tātou o Taranaki mātongatonga. Nō reira e rarau, e rarau, e rarau. Tēnei ka whakatakotoria ō tātou manu kua tītī rera pō atu ki te awa angu. O tō tātou marae a Pariroa. Ana, nō ngā tahi nei, tērā wiki kua tā ake. Tērā kaihaka o mātou Aotea Utanganui ko Mike, Ihaia Te Hina. Kua tukuna atu rā ki ngā ringa a Mauika, kia taʻu ai ki roto i te papa i o ia. Anō nei ko rātou i roto i ngā marama, to tātou pāpā, a Ngoo Anapangi, Pani, Kiriona tērā. Tae atu rā ki tō tātou waeine a Titone Maruera. Ka tika rā, ka whakaingoa i a rāua kia whakatakotoria i konei. Otirā te Kuini o Pariroa koia ko Aunty Ivy. Ēnei hunga e kaha tautoko ana i te taha o te kapa haka ki roto i tō tātou pā. Ki roto i a Pātea, ki te motu anō hoki. Nō reira, ko rātou tērā otirā, me te tokopai o rātou kua riro atu. Tēnei ka kawe mai ki roto i a koutou otirā i a tātou. Nō reira koutou o te pō, aere oti atu rā. Ka mihia te pō, ka mihia ki a tātou te ao o te ati hei mauri ora ki a tātou. Tihei mauriora ki te kaupapa. Tēnei e tuitui nei tātou o ngā takiwā, o ngā tōpito katoa o tō tātou rohe o Te Kāhui Maunga. Ana, te tai whakarunga, te tai whakararo, o uta o tai. Tēnei ka kawe mai nei ngā whakaaro, ngā kōrero o tō tātou poropititanga o roto i a tātou o Pātea nōki. Ana, i a Turi, i a Rongorongo heke ana ki a Tūranga i mua, ki a Tamatea Kōpuri. Heke, heke ki tō tātou poropiti tangata, tūpuna nei a Ngā Waka Taurua. Tētehi e tuitui anō i a tātou. I roto i ngā tau, ko ia me tōna tira e whakakao nei te kāwanatanga, e hopu nei e rātou. Anā, i te tau 1869, i mau ere ai rātou ko Te Pakakohi, ko Ngāti Ine, ko Ngāti Ruanui, Kia kawe atu rā ki runga i te waka o te tāti, te waka o te rangatira. Kia mau eretia ki roto i a Ōtākau. Toru ngā tau, ka puta mai i a rātou i te ana. Kia hoki mai rā ki roto i a tātou, i a Taranaki Mātongatonga. Me tāna e mea ana, i tōna hokinga mai, Ka whakahokia e au taku hoari ki tōna pūkoro. E mau ki te waka pono. Te waka pono o te Atua, te waka pono Māori. E te iwi e tūtahi tonu nei tātou. Nō reira ka whai tonu te ia o ērā ngā kōrero kia tūtahi tonu ai tātou. I roto i ngā mahi katoa, ana, koia te ia o te wairua te kōrero kua rere nei. Nō reira, ko tāku e tautoko ana ki tērā, ka tika. Nā te kotahi ai tātou e tutuki ai. Ana, kua tūtuki anō tātou i tēnei wāhanga. Te tuku te Māori ki roto i te takiwa, tīmata mai i a Rātana, haere tonu atu rā ki roto i te, i te awa tupua, tae rawa mai ki roto ki ahau, Ki roto i a tātou o Ngāti Ruanui o Pariroa. Ana, i tae mai nei nā runga i ngā hīhī o Tamanui te rā, kia tuku, kia kawe mai tō tātou taonga ki a koutou. Koutou o tēnei takiwā o tātou. Ko ngā waka e toru me kī, ko tātou tērā, Aotea Tokomaru a Kuraaupo. Anō nei ko te waka tuawhā anō tērā, ana, ko te manuao. Ana, ko te ā ko Ihowa e kī ana te kōrero. Erangi, tēnei au e whakahuatia ana koe ko te waka tuarima o tātou o tēnei takiwā o tātou. Koia ko te kotahitanga. Nō reira, me oi ngātahi ai tātou i ngā oi. Ka tae atu ki te kaupapa kia tutuki. Ka mutu te kaupapa kia tā ngā hoe. Nō reira, tēnei au te tū ake te mihi atu ki a koutou. E aku whanaunga, koutou kua pōiritia mai tātou ki runga i a koutou. Tēnei au, hei whakawa i ngā kōrero o tātou o Taranaki Mātongatonga. Tēnei au te kawe mai ngā poropiti katoa o reira. Tēnei au te kawe mai nei. Ana, koe ko te rākau, an ānewa i te rangi, a Turi. Kia tū ngātahi ai tātou ki roto i ngā, ngā wā anga katoa o tō tātou kaupapa. I roto i ngā wā anga o te paepae, o te pōiri, kia tuku anō te rākau hei āwhina, hei tiakina i a tātou katoa me te kaupapa. A kāti, tēnei e tū whakaiti nei ki mua i a koutou aku rangatira, tēnei au ka mihi ki a koutou. Tēnei, tēnei au ka mihi ki a koutou, otirā, tātou katoa kua hui tahi mai nei i tēnei wā. Ana, ki ō tātou pahake, ko ō tātou pahake tēnei e kawe mai tō tātou taonga i tēnei rā nā, i roto i tō rātou ēnei. Koirā ngā, te tai kura, te tai pahake o Ngāti Ruanui, o Aotea tēnei, e tiaki mō te wā iti, mai Pariroa, tau mai ki, ton, ki konei. Ā, nō reira, tēnei au ka mihi, tēnei au ka tangi ki ngā mate, tēnei au e whakararau nei tō tātou nei taonga, tēnā koutou, ā, tēnā tātou, ā, kia ora huihui mai tātou katoa. Aotea te waka ko Turi Ariki tangata kei runga ko Anewa i te rangi te toko e tū te toko e karo te toko to mata i riri to mata i ngua to mata i tukituki To mata i toe toe a to mata i wa wa i a puta tane aere i te a a wai o a wai ki pipiri o tai a i o haka e a i o tae mai a Tangaroa ki a piri mai ki au. Ka whakairi rā aku kōrero ki, ki te kete o Rongo, tēnā koutou, tēnā tātou e rarau nei. Oh, kia ora rā. Engari, tāku e tua ake, anei te tikanga. E kōrero okia. Te tikanga e, e pāeke, engari e wā anō tōna e tauutuutu. Engari me whakaputa i a koe tēnei kōrero. E kōrero okia. A tēnā rā tātou. Te awe nei, oh, kei te tū mai a, a Te Whanganui-a-Tara. A, ne, e kura. Oh, ka. A e kōrero hoki. A pai, ka pai, i te mea kua oti te rarau nei, a ka pai tēnā. A wai anō i te whakatikatika i tērā pito, nā te kore tāngata i tērā tūru. Pōhēhē nei au kāre koutou i te pirangi ki te noho ki te pā. Oi, wairua. Ērā e toru, kei te kite koutou te matua, te tama me te wairua taku rā. Kei te pai, Jamie. Kua pai. I wēnei rā te kōrero o ngā mātua. Kua hari, kua koa, kua tū te tikanga, kua aurangi katoa mai te ao. Ehara i te mea he haurangi i runga i te waipiro, engari kua haurangi i te, i te hari, i te koa o tēnei kaupapa o tātou. Nō reira māku tō tātou karakia katahi ka tukuna ki ngā tohunga mā rātou e ruruku mai i tēnei mauri o tātou ki roto i tō tātou kui e tū nei. Nō reira whiria matua te kai runga, whiria matua te kai raro. Whiria te kāuta, whiria te kātai, napia i raro, napia i runga, napia i tairua te rangi. He ruruku ki te pū, ki te weo, ki te aka, ki te tāmore uta. Ko rongo i au ia i a Tāne, waka maua, waka maua, mau ki te uru o te rangi. Tēnei te ruruku kau ka tāmaua ki tēnei matua iwi. Tēnei te ruruku kau ka tāmaua ki te mauri o te Matatini kua tau mai nei ki Puke Au. Akoa nei ka tomokia tō tātou kui e tū nei. Turuturu o witi waka maua ki a Tīna. Tīna. Haumea uia!